Nyob zoo tuaj txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Clip ntawm no kuv yuav hais tuaj mus rau xis tiv Vaj Muas. Nyob zoo txog xis tiv Vaj Muas, zaj lus no kuv hais tuaj mus rau koj, vim kuv pom koj tau hais ib clip video nyob rau hnub vas thib 15 lub 3 hlis xyoo 2019 no. Koj hais koj sob lus yog ib co lus dag, ib co lus tuaj mus nrhiav teeb meem ua kev txhawj kev ntshai rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tshwj xeeb tshaj plaws yog cov nyob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog. Koj sob lus yog ib sob lus tab tom tuaj txwv kom tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis txhob muaj txoj kev nquag kws yuav los pib tsim kho lub neej. Mas kuv hais rau koj xis tiv Vaj Muas hais tias koj yog ib tug thawj coj nyob rau ntawm koj pab pawg ntawm nej cov Hmoob teb chaws. Tsis tsim nyog koj tus kheej yuav los mus siv tus le kus khwv kom tau nyiaj rau koj noj xwb, tab sis ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ces yuav tub qaug lossis yuav ntsib teeb meem kev tsim txom li cas rau lawv lub siab lub ntsws thiab lawv tsev neeg los koj yuav tsis xom cai txog. Tsis tsim nyog koj ua ib tug thawj coj koj yuav coj koj tus yam ntxwv zoo li ko. Kuv xav hais tias tus neeg yuav los mus nrhiav ib lub neej rau Hmoob ua, yuav tsum ua tus neeg coj kom tus me ntsis. Tej tsis tsim nyog hais koj tsis txhob coj los hais dag li ko rau kom muaj kev nyuaj siab rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab ntuj qub qab lossis sab Nplog teb Nyab Laj teb no. Koj tej lus ntawd koj qhuas hais tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuam tsuam, sawv daws ntshaw ntshaw lub teb lub chaw, ntshaw ntshaw nom tswv Hmoob, ces koj yuav hais tej lus ntawd kom sawv daws los mloog koj tej lus ntau ntau kom koj tus nyiaj YouTube nce. Tab sis koj yeej xav tsis txog hais tias yog ib lo lus qaug zog rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv tsis xav pib lawv lub neej. Koj muab tau qhov twg los muaj ntaub muaj ntawv ua lav tham hais tias ib hnub tom ntej no cov Nplog, cov nom tswv Nplog, nom tswv Nyab Laj, nom tswv Thaib, Phab Mab, Suav tej ntawd, lawv yuav tsiam yuav phom los tiv thaiv lub teb chaws no es lawv yuav los npaj tua tsoom Hmoob no yog koj muab tau qhuab mus qhov twg los? Kuv xav hais tias yog hais li koj hais ko koj yuav tsum muab tau qhuab mus hais tias tsab ntawv no yog tsab lawv tuaj mus xis xam nyas ua ke, npaum no lub teb chaws lawv tuaj xis xam nyas ua ke es lawv npaj yuav cov tsiam cov phom no los tua Hmoob ntag no mas koj thiaj li hais tau koj sob lus ko pob. Es koj, yog koj muab tsis tau tej lav tham zoo li no los mas kuv xav hais tias tej lus koj hais tias Hmoob yuav tsaug tua vim sawv daws yuav phom los yog yuav coj los tua Hmoob ntawd, kuv xav hais tias koj ib tug txiv neej yawg koj hais lus dag dhau lawm. Ua neeg nyob ib tug txiv neej yawg, peb tsis yog tshwm sim los yuav los mus ua plaub ua ntug, yuav los mus tsim kev kub ntxhov rau ib tsoom Hmoob, tab sis peb yog ib tug txiv neej yawg, peb yuav tsum los mus tiv thaiv tej kev phem kev tsis zoo. Peb yuav tsum ua ib tug txiv neej yawg los daws tej teeb meem es tsis txhob nrhiav teeb meem rau peb tsev neeg Hmoob hos xis tiv Vaj Muas. Mas kuv kuj twv tsis tau, vim peb nyob rau lub teb chaws txom nyem, peb los tsis paub ntaub tsis paub ntawv. Ces koj sob lus ntawd mas ntawm kuv tus kheej mas kuv twv hais tias yog koj dag kom cov neeg tsis paub tab li peb no mus saib es kom koj tau nyiaj xwb. Tab sis saib koj puas muaj lav tham ruaj khov. Yog koj muaj lav tham ruaj khov no los kuv ib lo lus ces kuv noog tuaj rau koj ntag. Yog koj muaj lav tham ruaj khov hais tias koj yeej muab tau ntaub tau ntawv ua lav tham los mus hais tias nyob rau lub hli twg, hnub vas thib twg, xyoo twg, es plaub tsib lub teb chaws no lawv tuaj mus xis xam nyas ua ke, yuav tsiam yuav phom los tua peb tsob Hmoob no. Yog koj muaj qhov no lawm no los kuj thov koj muab tso rau saum YouTube ntawm koj tshooj. Peb twb tiv tam koj lawm ces koj tso thaum twg los peb yeej yuav pom. Ho yog tsis muaj no los kuv xav hais rau koj tus txiv tsev Xis Tis Vaj Muas ko hais tias ib tug txiv neej yawg lawm hais lus yuav tsum hais qhov tseeb, es tsis txhob muab yus tus kheej tsab hlob li ko, es yuav los mus hais ua ncauj puam suab khawv, los tseeb los hais los tsis tseeb los hais. Koj twb hais tias koj yog ib tug neeg yuav los ua teb ua chaw rau peb tsoom kwv tij Hmoob, es koj los ua ib tug neeg yuav los ua ib tug thawj coj ua teb ua chaw no es yog coj li koj coj ko, siv li koj siv ko, yuav cas ua tau nawb? Luag neeg yuav ua teb ua chaw luag yeej ua ib tug txiv neej yawg tiag tiag hos. Es koj twb tsis tau ua, koj twb muab qhia tag rau saum fuab cua saum koj tshooj YouTube lawm es koj hais tias koj ua no es tsuas yog cov niam txiv kwv tij neej tsa tsis paub tab lawv thiaj tseem caum koj thiab fwm koj nqa koj xwb hos. Ntawm peb los thaum ntej peb kuj tsis paub tab ces peb muab nias tau tiv tam koj lawm ces kuj cia li nyob rau qhov ntawd lawm xwb. Yog xav hais tias tej tus neeg zoo li ko es ntxhov paub hais tias yog tsis hais lus tsis tseem ceeb no yeej tsis tiv tam li thiab os, rau qhov hais tias kuv yog ib tug neeg kws tsis nyiam cov neeg ua phem hais phem. Tej thaum koj hais tej clip video koj hais lub niag qhov ntxa, cov niag npua lag ntseg nyob rau tom qhov ntxa, cov niag tsw lwj tsw kas li ntawd, kuv kuj tsis xav mloog kiag li. Kuv yuav tau muab tua thiab. Tej thaum tej clip ces qhib los hnov li ntawd ces yeej tso tseg tsis mloog li. Tab sis vim yog tiv tam koj lawm ces thaum koj hais tuaj lawm ces nws ho xij tshwm nyob rau hauv. Mas kuv xav hais rau koj tus phooj ywg Xis Tis Vaj Muas ko hais tias koj yog ib tug thawj coj nyob rau ntawm koj pab pawg lawm, yuav tau ua yam twg ua qhov tseeb. Yog tsis muaj lawm los koj kuj loob nkauj hais kwv txhiaj tso rau koj tej clip video twb tsis txhaum na. Tsis tas hais tias koj nim yuav mus dag li ub dag li no kom koj muaj clip video nyob rau ntawm koj tshooj YouTube. Mas peb ua txiv neej yawg nyob lawm peb tsis txhob hais tias yog ib tug txiv neej yawg los tsim teeb meem rau ntawm peb tsev neeg Hmoob hos. Peb yog ib tug txiv neej yawg lawm peb yuav tsum los tua hluav taws los mus tua kev tsis haum xeeb ntawd, peb yuav tsum los kho los coj kom sib haum xeeb mas thiaj li yog ib tug txiv neej yawg tseem ceeb kws yuav los mus tiv thaiv yus poj niam me nyuam thiab yus tsev neeg Hmoob pob. Mas kuv xav hais tias koj sob lus ntawd yog ib sob lus an tab lais kawg nkaus rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Koj puas xav hais tias koj hais li ntawd cov tsis paub tab, tsam ib ntsis lawv muab lawv tej niam qaib niam npua muag tag, lawv cia li ua niag neeg nyob tos txog hnub ntawd lawm xwb no, es lawv txom nyem tim koj tib lo lus ntawd xwb. Dhau li qhov ntawd, lawv niag neeg tsis nkag siab lawv cia ua ib niag neeg ntxub nom ntxub tswv, cia li ua niag neeg tsis mloog nom tswv lus. Qhov ntawd koj puas xav hais tias tim koj? Mas kuv xav hais tias peb ua neeg nyob coob coob, tus ntse li koj muaj tsawg, tus ruam tshaj koj muaj coob. Yog li ntawd tsis tsim nyog koj yuav los mus hais tej lus dag dag li ntawd tso rau saum fuab cua lawm. Ib tug txiv neej yawg nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm nej kev khwv noj khwv haus ntau li ntau na, yuav mus ua dab tsi muaj tag na. Yog lam yog nyob rau lub teb chaws me me li peb no es txoj kev yuav mus ua zog los twb nrhiav tsis tau ua no mas kuj ho nyuaj. Es nyiaj txiag yus ua tsis tau ces yus tsis muaj siv no mas kuj nyuaj. Tab sis nyob rau lub teb chaws ntawm nej ko, neeg coob coob lawm hauj lwm muaj ntau ntau ua lawm, yog tsis muaj nyiaj siv kuj mus khwv lwm yam. Ua li kuv hais puas tag, yog koj tsis muaj clip video tso rau saum YouTube los koj mus thaij toj roob hauv pes, mus hais kwv txhiaj loob nkauj, hais lus ua si, hais paj fuam, hais tawb me nyuam yaus ua si xwb los yeej yog clip video ib yam nkaus li na, tsis tim koj yuav los mus dag txij tog txij peg zoo li no. Yog ib co lus an tab lais tuaj mus rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Cov neeg tsis nkag siab tsis txawj coj ces yuav coj los mus ua teeb meem rau lawv tsev yim neeg thiab. Thaum lawv ntsib kev txom nyem koj ho ua tus neeg tsis paub plaub daws tsis tau thaum ntawd, kuv xav hais tias ntshe tsis zoo nkauj pob. Mas peb yog ib tug txiv neej yawg lawm, kuv cov lus no kuv vam thiab cia siab hais tias yuav tsis tub qaug koj tus txiv tsev Xis Tis Vaj Muas, vim koj sob lus ntawd yog ib sob lus dag lawm. Tej nom tej tswv luag teb chaws, luag yog tswv teb tswv chaw, luag yog tus txiv kws yuav tau tiv thaiv lub teb lub chaw kws yog rau luag nab thib lawm ces luag yuav npaum li cas los yog luag xiv ntawm luag thiab luag yuav tau tsim kho kom zoo li kws koj kho koj lub vaj lub tsev na. Mas tsis tsim nyog koj yuav dag hais tias lawv yuav los mus npaj tos tua peb tsoom kwv tij Hmoob. Qhov no kuv xav hais tias koj hais lus yuam kev dhau lawm. Mas kuv sob lus no yog kuv txhob txwm tuaj mus teb koj sob lus ntawd rau koj xwb, es kom koj yog ib tug neeg paub tab, ib tug neeg kws muaj phooj ywg coob, peb cov no los yeej tiv tam koj tag lawm. Xav kom koj hais tej qhov zoo kom tsim nuj los rau Hmoob lub neej thiab es kom peb ho kawm tau los mus tsim kho peb tej neej thiab na. Ho yog koj, peb tiv tam koj los tau tej niag lus dag, tau tej niag lus phem lus lim hiam, lus sib cav sib ceg xwb ces kuj tsis tsim nyog peb lub sij hawm thiab peb siv peb tej xov tooj los mus tiv tam koj mus rau peb txoj kev cia siab lawm pob. Mas kuv sob lus no kuv hais tuaj rau koj Xis Tis Vaj Muas, es xav kom koj yog ib tug txiv tsev tseem ceeb rau ntawm koj poj niam me nyuam lawm thiab koj twb ho muaj ib co niam cov txiv kwv tij neej tsa, txawm tsis coob los yeej yog tsawg tiv tam koj thiab ho los txhawb nqa koj mus rau ntawm pab pawg Hmoob teb chaws. Mas xav kom txij hnub no lawm tod, qhov tsis tseeb koj tsis txhob muab los hais dag rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob, kom Hmoob muaj txoj kev nyuaj siab vim koj tej lus dag. Hmoob sawv daws tsis sib hlub los vim koj tej lus dag. Mas kuv xav kom koj yuav tau tswj koj tus kheej kom zoo thiab, vim lub neej Hmoob no tsis yog muaj koj thiab koj poj niam me nyuam xwb. Sawv daws coob coob, sawv daws vam txoj kev zoo, vam lub neej zoo, tsis txhob cia kom luag poob kev txom nyem, ntsib kev txom nyem, ntsib kev sib ntxub los mus tim yog yus lub suab ncauj suab lus ua tus los tawm rau peb ib tsoom Hmoob hnov es xiam hais nyob yus tus kheej no, qhov no tsis zoo na. Mas kuv sob lus no hais tuaj li no rau koj Xis Tis Vaj Muas xwb, vam thiab cia siab hais tias txij hnub no lawm tod qhov tseeb muaj li cas koj yuav tsum hais li ntawd. Yog tsis muaj tseeb lawm, koj xav tau khiv video rau koj tej YouTube los yeej meem hu nkauj hais kwv txhiaj los yeej yog tag nrho. Es khiv no los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias yuav tsis tub qaug koj txiv tsev Xis Tis Vaj Muas. Ua tsaug ntau.